เจริญพรญาติโย ญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ฟังธรรม ชื่อว่ากุมารพังจบลงไป แล้วก็ต่อโดยเพลง ทางเมืองฝางแหมสองเพลง คือเมืองฝางฝังใจกับเพลงวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวา ญาติโยม ธรรมตี้เอามาเตสน์หื้อเฮาได้ฟังกั๋นในชื่อว่าธรรมกุมารพังเนี่ย เป๋นธรรมส่วนมากก็จะเป๋นคาถานะ ญาติโยม เป๋นบท เป๋นบาท เป๋นคาถา ตี้เอามาเตสน์แก้ขึด แก้เสนียด แก้จัญไร โรคภัยไข้เจ็บนานาต่างๆ ตี้มันอุบัติเกิดขึ้น ต๋ามชนบท ต๋ามตี้ต๋ามตาง แห่งหนตำบล เกิดขึ้นทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ย ธรรมอันนี้จื้อว่าธรรมแก้ขึด แก้เสนียด แก้จัญไร เฮาบ่ค่อยตี้จะฮับฟังกั๋น ญาติโยมบ่ได้ค่อยฟังกั๋น หลวงพ่อก็จัดสรรหามา มาเตสน์ มาโปรดเมตต๋า หื้อแก่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชน จบลงไป จบลงไป ธรรมนี้เปิ้นอัดไว้นะญาติโยม แต่ครั้งก่อนๆ อัดไว้หลายผูกหลายกั๋น แล้วก็เอามาซ้ำ มาซ้ำ มาไล่เสนียดจัญไรตังหลายตังปวงตี้มันเกิดขึ้นกับบ้านกับเมืองเฮาเนี่ย อย่างพุทธคุณสังคหโลกก็เหมือนกั๋น หรือธรรมโลกาวุฒิสาลากะลิ ชัยยะทั้งเจ็ดประก๋านเนี่ย ล้วนแต่ธรรมเป๋นมังคละ เป๋นมงคลนะ ญาติโยมนะ เป๋นมงคล ก็ได้เตสน์ได้เตสนาหื้อแก่ศรัทธาญาติโยมเป๋นมรดกธรรมกำเมือง จบลงไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ก็จะได้ทำน้ำมนต์เนอะญาติโยม น้ำมนต์นี่ก็เฮาก็เอาด้ายไปเขวียนวิทยุ แล้วก็เอามาเขวียนกับหม้อน้ำมนต์ บาตรน้ำมนต์ หรือขวดน้ำมนต์ ขวดน้ำสะอาดบริสุทธิ์ เอาไว้ประไว้พรมไว้ดื่มก็ได้ญาติโยมนะ เอาแช่ตู้เย็นไว้ดื่ม ดื่มแล้วก็สัจจะอธิษฐานนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงบุญบารมีครูบาอาจารย์ นึกถึงคำสั่งคำสอนอันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับหมู่เฮาจาวพุทธทั้งหลาย ซึ่งเป็นคาถาตี้อยู่ในบทในบาท ตี้หลวงพ่อได้นำมาสาธยายให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบรับฟัง ก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตนตัวของเฮาต่อไป เอาละญาติโยม ต่อไปนี้ก็จะทำน้ำมนต์นะ น้ำมนต์แก้ขึดแก้เสนียดแก้จัญไร หื้อญาติโยมได้อยู่ดีมีสุข เข้าบ้านเข้าจอง ญาติโยมจะไหว้ตวยก็ได้ หรือจะนอนฟังก็ได้ จะไปทำงานอื่นก็ได้ เปิดวิทยุไว้บ้านนะ หื้อเฮาได้ยินได้ฟัง เมื่อธรรมะหรือพระสูตรตี้ออกเสียงจากบ้านเฮา ถ้าอัดไว้ก็ดีอะ ญาติโยมนะ เอาไว้เปิดว่างๆ ไล่ผีไล่เสนียดไล่จัญไรตังหลายตังปวง หื้อบ้านเฮาตี้อยู่ตี้อาศัยเป็นมังคละเป็นมงคลนะ เป็นมรณะเป็นมงคลกับตนตัว กับครอบครัว กับสถานที่ทำงานต่อไป เอาละ จะเจิญเตวูเตวดาเข้าบ้านก่อน ญาติโยมนะ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cādayo catulokā parārajā ca yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatānaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ sucittaṃ vijeyya sambodhimāgañche anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hontu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgehavantehaṃ padapaṃsuṃ varuttamo buddhe yo jalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo dhammo ayaṃ santikaro pāṇino niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hontu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgehavantehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ dhamme yo jalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbapāṇabahino guṇekehi samādhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā Anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hontu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgeha saṅghañca duvidhuttamaṃ, saṅghe yo jalito doso, saṅgho khamatu taṃ malaṃ. Iccevamattanamassa nayaṃ namassamāno ratanattayaṃ, yaṃ puññābhisantaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena nahantarāyo. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharanti jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuddissatāya parisevijjatāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā saṅkhanti, aggaṃ saṅkhanti, vā visaṃ vā satthaṃ vā khamati, vatthuvattaṃ cittaṃ khamanīyāti, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuddisāya paricitāya susamāraddhāya ime dasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Namo me sabbadevānaṃ sabbagarahāya devānaṃ suriyañca pamuñcatha sasimo ca bhummo ca devānaṃ buddho lābhaṃ bhavissati jīvo sukaro ca mahālābhaṃ soro rāhu ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vināsanti sabbadukkhaṃ vināsanti sabbarogaṃ vināsanti rakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca subhāsitā bhavantu karoti sakkacca bhavantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha mettaṃ sabbe mettaṃ karotha mānusiyā Pajāyati vā carato ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, tayajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena hontu te. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, catumahāpurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīra paññeti udesitāni, kiñcāpi so tīsu pamattā, na te bhavaṃ daddallamānā abhiṭhiyati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena hontu suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, yaddhuddhamā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yathāpi kiñci, bahuppayesiyā ca vippamutto, cābhiṭhāni athapo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā cetasā vā, athapo so tassa paṭicchāya, tappabādhitapaṭṭhānā vuṭṭhāpi, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhaviṃ gihe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgo satiṭṭhitaṃ tato dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā bojjhaṅgo satiṭṭhitaṃ tato dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete Sabbadassanena bojjhaṅgā muninā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānaṃ kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, cetanaṃ abhinnanti rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sumaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hoti saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhe devate. Parivajje rājakaṇṭe manussehi bhavagge byagghe nāsevite bhūte akasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kammacaritaṃ care sattevānubhāvena hotu devo sukhī tathā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tassevānubhāvena hotu devo sukhī tathā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tassevānubhāvena hotu devo sukhī tathā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāhaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce paṭiggaṇhāhi mahāpajjalito sikhī vajjena te samo na esā me saccabalamīti. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรทั้งหลายทุกๆท่าน เจริญพร ท่านพุทธศาสนิกชน พี่น้องศรัทธาพี่น้องทั้งหลายทุกๆท่าน